Хаҷан даа пу сарынны Евдокия Тыгдымаева толдырҷаң. Кӧгні ағаа чатханны хағып, Михаил Кильчичаков чайаҷаң. Амды тізең, ойдаң ойға ырны чон хайиина сығарарға тимненче «Ӱлгер» ӧме. Аны Анна Бурнакова сарнапча, кӧӧн Вячеслав Кученов чайапча. Чоохтирға кирек, 3 ноябрьде иртер концертте пасха даа чапсых сарыннар истілер. Паза пу иирде кӧрігҷілерге «Ӱлгер» ӧменің устағҷызы Кучен Ай Чарых Сайынны тӧреен кӱннең алғыстирға оңдай пирілер. Пос чонын аарлапчатхан кізі пу пайрамын хакас чонның кибірлері хоостыра таныхтапча. Пістің полҷаң 18, 3 частығ, пастағызын, я, оолға пирҷең, алай хысха пирҷеңнер, ниме, ат, таймат, я, андағ чабал ниме, кӱстер аны албазыннар тіп. Аның соонаң 18 час соонаң пирҷеңнер ікінҷі ады, ол чазыл ады, ікінҷі ады полҷаң, анаң 42 часта пирҷеңнер ӱзінҷі адын, ол пір чалды, 6 частығ, я, ол ирен пол парча. Анаң 48 часта ол парча иркін, 49 часта ол парча улуғ ағаа кізі. Иркін тузына читкен ус чайаачы иирні ідӧк пос оңдайыла адап салған «Кӧгмен» тіп. Ол прай Вячеслав Кученов чайаан кӧглернең паза сарыннарнаң пӱдіріл парған. Хайҷы оларны позы толдырча, паза ағаа хабысчалар «Ӱлгер» ӧменің араласчылары. «Кӱн сузы» ӧме тізең сіліг теелбектернең чазир. Кӧгмен ол, мының алнында тіҷеңнер, іди соян тағларда. Полған на кізі кӱстенче чуртазында хайдағ-да пӧзік синге чит парарға. Ідӧк мин кӱстенчем чуртаста хайдағ-да кӧмес туза поларға, я, ідӧк тоғыс апарарға, тигі чарир, ідӧк хайди кӧгмен тағлар пӧзік тудынарға. Кучен Ай Чарых Сайынның тӧреен кӱніне чарыдылған иир Владимир Чаптыковтың адынаң филармонияда иртер. Пасталғаны 18 час 30 минутада.